jarawa sungke ini tuh kali dia yok kaplu. Mana bukan kita. Cái kia này thấy được, thì cái ra bút trắng nó kêu ở tô bông luôn hả? Ở tô bông cái ra bút trắng hả? Thì ra rằng ra phải hành ai gì à? Ai thì lấy ra đi đi mà chỗ này lấy. Jadi kalau itu ronda kan, abis itu kita kayak nang liya. Jadi itu kita bisa tenang dengan bagus. Karena nunggu okra kita perlu. ya bro kono itu ngai te hat ba Apa lu abut lagi? Pulan hambai, kita balai kari umai singsa kaisa gotoran tini. O jaga regrouping para koram sora. Naitong sora edisi village o jaga Ashambati Reangni 18 বছরনি buri besa usakango bono rep khayi bini atoi bai tongmani bini atoi ni bumung kai Kamalabati Reangni dohoram Reangni bihi bongno ko bo pakrei trai phangking chibi tongnoi 18 বছর kaja bono belai kheno khairung masing chaklaye o parani no khoroksa chala bono puila romfreka abon pore bono butharka ke nok buk jaw bono buthari haike je khlai klangmani abo belai kheno khaka masingja belai khan khairung masingja bono butharjaka gobno जों tini khobor mangkha ang tini phungo khanaka gotona no hangkai जों IPFT ni team ngi phaileke obono naini ni bagi ye phai nai nukha obono je kubuino belai khan khairuk susu boni nok Nukhungo er moddhe bini bumo phakrei Serai phangjenche bini atebe tong phaimani obahai innocent ba niroparat borokno bai ke butharmani obo belai khan jaya जों belai khan ninda janago hechi obahai gotona rokno ar borok je culprit aboto ang khnaka tini chini usi sabo tongo jaga ke phunga ang SDP sabai kok sapuru SDP monu bobo saka je gotona khai jorito tongnai je culprit bono to जों already arrest khlaikya ke jodio arrest khaja haipano bono krak ni selai krak ekdom krak ko bo jate sasti mantu punishment krak manna ningtung bo jate जों nayo bini bahaino bono bo jate bote yogya jat jelo no bono phasi pan rejakna ningtung abai ko जों dabi khaina mujongo karon obachin society o ngakha bachin dopho belai khina selengma sinja kaisa samu जों kaisa bai kaisa che gorib dukhi nglai tong ma se maningya tei corona ni bagai samung humung kerei busuk obab onoton er modi जों nai neke bini nok Nukhungo eto khairuk susu obo hai tongmarok belai khina jaya hai che tin society engkai ang ani taku media rong bising topon sanam जों obo hai jenglai marokno जों immediate stop khaja nangnai hachi जों bisi balugya ko sekangno খুব সম্ভবত থানাই মাস হাইমা tonga or onnoram Reangni parao ajabaino Pabita Tripurano butharmani tini जों o jaga phaijak regrouping para naitong sorao obo hongkai mononi andaro thanai sale saltam rogoi जों je potro potika nugui phaimani eba YouTube rogon nugmani khoroksa boroi Ashambati Reangni hnai matro 18 বছর bono khoroksa borok phaiye bini bumung hongke tamsi komo Santonu bo phaiye o jaga bono romfreka aboni yoglo bono totra sebi butharka hnai जों khanaka जों tini o jaga bisase phaimani hingkai o family no osahai tongmani jorao legally ba je scheme frame khaijak government of Tripura bai mom haike bono compensation as per the victim compensation scheme abo kaisa frame khaijak tongo o scheme ni maddhome jate bini o family no khatipuron rioi kisa sekpano kha kasang nan bagai eba chuba sor nan bagai जों phailai ang borong ni details jokna haka khana ba soni sombar mongolbar ni bisingona ang petition file khaijai before the state legal services authority hoito ba petition o jaga transfer khai diwana eba khai ang o jaga DLS eba district legal services authority or kono bini petition file khai borok jate je scheme o tongmani oma hai khotipuro dakti manane bagai ang petition joma nai dai obo hongkai sudu bwtharjakmani simiya tobangma rape khaijangmani oma hai scheme rok tongo so scheme o je tongmani abo jate borongma dakti rina bagai जों prayer khaijai
हामबाय